Monga njere ntebe gendo ya kabiri. Tuwa kwa negure ya mabere. Abantu baminto na tebire gwansira kitarkibe. Abana bali ba ECD once bali 68,000. Nkonyo barabara amabere litukoli ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. N'abantu bago supply amabere aya Montegerere Taiwana ni neji chairman cha Stage Jones cha boda boda na bata Rwanda osiri list to buy ina abo lyo mwishuwa bagaka na batara basugutwara STM ogaiga ikera security nero na kiregento boya amabere kroiga baira chisku ekera ko iresa bale moiga ako igwelwe Monyuete lakini private ya ona enda kita bana bar private bache aiga basomiwe kuba tebinde obuya we serikali ama vera na tukonya supply Montegerere ayo mogendie pipi onya kolese list kwa market okuganyamba kolionde abantu bainese award baonjukananire banya onye mulemia onye gwa supply imo ogotigana endo yonde na akoleki a supply nali mulame no oboke bwe county mo wanja boyo kabere nkoro storage bakery chemigati chibekari komi esa county komi chibekari echi oya korosi migati ne migati enda eten supply go chia saba na babake lakini omugati oyo etutaito obe balance diet nga biga na ndreme na mabere na roro obosiwe weli toke no bosiwe ngano nechi gradient chine bono ase chibekari Montegerere ase ward osese constituency ababuraka lazima tubamanye chief lazima mutokonye ababuraka na bundaite baje okolega asie igochi bekari muna chiko era umutinyo gatano ababuraka na barobe bakoros chi shift bakora mitinyo itatu batigera na abandi bakora kiro monta amene oboke we county mo wanje boyo igo abangina bali bakwenda basabura matoke na moja konyoro bawo sabura matoke asibigwa omigwa kobeka tore machine nke yogo si ororo ba balance emigati erosiwe taresarasini nkolonji tole factory yeito ya mabere ekorosi waliwo somo twanze kugura amabere kurwa sabantu ikonye kugwate ngombe yawo nyerende to basako nyachintetere naende ukame ikiaire mashini eliye gopima ewadanga antibiotic ire maiga ya itani to basako nya omusuka machine eri ewa checking alcohol content nerema igama bera itako genda igo mabere kaya tuwocha kuinga obegeta maji machine yatenga kia maji content yari gaiga aitani tari wenda kobo igama bere ese chombeji nkuko na tura mabere tunyabeke se factory ekre factory ya rosi tuanyole na mangari ngochikobolinde control of budget anganchere natoka mangane basari toro sento abana baitu ba primary course standard 1 mpaka grade kianda